Nyob zoo nawb, nyob zoo rau lub sij hawm no. Peb tab tom es ua su noj, ces kuj ua tau lawm thiab ces peb kuj los noj mov. Peb muab tsis noj, ua teb ib hnub no ces noj ntsis qos ntoo, tag no ces ntsis qos ntoo nrog xyaw qhiav thiab los voj xeeb, ho tag no kua txob thiab, tag ntsis qos ntoo kib. Peb noj mov no na, tuaj ua teb ib hnub ces tsis muaj tsis noj ces noj no xwb os. Puas muaj leej twg noj ib yam peb noj thiab os? Es tsis muaj dab tsi noj ces lam mus xawb ntsis qos ntoo los noj, noj mov ntse dej kom xob tshaib plab muaj zog ua tau teb. No tus me nyuam tub no, nws tsis muaj phaub ces tshuav nws me tus tom no. Nws phaub xiam ces wb coj nkawd tuaj nrog wb nyob ob peb hnub, ces nkawd mam rov qab mus tsev. Nws tsis muaj phaub ces tsis muaj twg nrhiav nqaij nws noj ces nws lam nrog peb noj nplooj qos ntoo lawm, txaus hlub kawg li os. Mam nws noj nplooj qos ntoo no, tiam sis nws yeej qhuas hais tias qab tshaj plaws, me nyuam Hmoob tsis tau laib nqaij noj ces tsis tau paub tias nqaij qab li cas yom. Ces nws nyuam qhuav tau noj ntsis qos ntoo xwb ces nws tseem hais tias qab qab kawg li no. Ces los nrog peb noj mov na, nrog peb noj su ua ke os. Yog tseem tau nqaij noj mas ntshe haj yam qab thiab. Kuv tus thaub ces nws noj ntsis qos ntoo los qab tshaj plaws ces nws noj nws yeej tsis hais lus li. Kuv tus tub tsis tau nqaij noj ne, noj nplooj qos ntoo no twb tias hmoov zoo, hnub zoo thiaj tau noj thiab no na. Peb ces peb yeej niaj hnub noj mov li no, tsom no rau nej saib xwb os. Peb lub neej nyob pem teb thiab yus lub neej txom nyem thiab ces noj li no xwb los yeej yog ib qho zoo kawg. Leej twg los pom peb ne ces puas xav nrog peb noj ntsis qos ntoo no ces hais tuaj nrog peb noj na. Noj ntsis qos ntoo mas qab tshaj plaws. Ua teb ib hnub tshav kub kub los txog, luag tej ces tej muaj nqaij noj ho yus ces yus tsis muaj nqaij noj ces yus lam noj ntsis qos ntoo, noj kua txob ntxuag mov, noj mov ntse dej xwb los yeej yog yam yus nyiam tshaj plaws lawm. Kuj muaj mam muab thiab. Peb kuj de ib txhia mam muab tuaj thiab. No lawm txiv qaub. Noj mov tag ces kuj mam los noj txiv qaub rau qhov tias ua teb ces sab sab ces yeej yuav tsum yog los noj mov thiab noj txiv qaub ua ke xwb. Ces tus me tub los noj mov seb nws noj puas ntxim qab. Tus koj noj mov ntxhov dab tsi? Koj noj mov puas qab? Qab kawg. Noj mov ntxhov ntsis qos ntoo puas yog? Muaj leej twg hlub kuv, kuv noj ntsis qos ntoo xwb los kuv tias qab npaum li nqaij no. Ntsis qos ntoo no twb tsis muaj noj ces muab thov thiab xwb no. Ces tsis muaj ntsis qos ntoo noj los tseem pais thov Hmoob li thiab xwb na. Thov Hmoob li ntsis qos ntoo coj los noj xwb na. Nej mus nyiag, nej mus thov mas los? Nej mus nyiag Hmoob li los? Los, tsis muaj zov no ces nws kuj txawj tias thov Hmoob li ntsis qos ntoo los hau noj. Ntsis qos ntoo kuj yog ib yam zaub noj tau qab thiab. Thov tam sim de ntej. pom lawv mam li hais lawv no. Koj mus thov ntawd koj tsis ntshai ces lawv muab koj khi ib tshav. Koj cov ne, koj khi ces koj khi xwb as no. Me nyuam yaus Hmoob toj siab ces yeej coj nis xais no, xav xav li cas peb cov Hmoob toj siab ces peb yeej tseem nyiam nyiam ua me nyuam yaus li no. Hmoob toj siab ces o ub. Kuv tij puab cov me nyuam es twb muaj 10 xyoo ces ob yog ub no. Ib yam puab ntxwg cov me me hais lus na yom. Yog puab hais ntawd. Ces puab qaib ces yog tus no xwb na. Puab qaib ces ntsis qos ntoo. Noj mov tas koj mov tsi me tub? Pais nthua nroj. Lub no los nws yeej tsis muaj txiv ces nws txawj pab nws niam ua teb. Nws yeej nrog niam nthua nroj ib hnub ib hnub. Tsis tau muaj sij hawm thiab, hauj lwm ntau ntau ces kuj tsis khoom los yees thaum nws ua teb rau nej saib thiab. Ces muaj sij hawm ces mam yees thaum nws ua teb rau nej saib. Lam me no sis ua teb cuag yam neeg laus. Pab kuv niam ua teb kuv faus quav miv nrag. Noj mov haus dej ntxuag kua txob. Peb neej khwv no ces lam noj tej no xwb los yeej tsis muaj zog mus ua liaj ua teb li. Noj kom yus xob ib ce xob tshee. Ntev lawm mas tau noj ntsis qos ntoo los kuj qab kawg thiab. Ces li ntawd kuv yuav noj mov ces peb mam sib ntsib dua daim video tshiab tau. Ua dab tsi los kuv mam li thaij thaij rau nej saib thiab.